apaan abang pada selenang-selonong aja, berisik-berisik. Lewat kampung sini kagak pada permisi. Apa abang nggak tahu ini lagi ada acara? Bang gede-gede si bambu betung tumbuh menyundul bersilang-silangan. Ini ada apaan abang pada kumpul-kumpul bawa barang beserta tandang? Waduh bang, Bang Nuk pagi ternyata di HL Arena punya jagoan nih, Bang Nuk. Udah pasti, Bang. Masuk ke dalam dihalang-halang ini, Bang. Bang, tadi kalau kata abang emang tumbuh menyundulnya bersilang-silangan, potong sebatang barang-barang tuh abang raut-rautin. Kalau abang pengen tahu saya datang kemari kira-kira urusan apaan, udah barang tentu saya datang kemari ada yang maksud yang mau saya sampaikan. Oh, jadi ada yang abang mau anterin? Ada yang mau saya anterin, begitu adanya, Bang. Bang, kalau emang potong sebatang kudu saya raut-rautin, pentil jambu pelurnya buat si tokan. Kalau abang datang kemari ada yang mau dianterin, ini saya kepengen tahu kira-kira apaan. Oh, jadi abang pengen tahu kira-kira saya datang kemari urusannya apaan? Saya belum tahu, Bang, saya kepengen tahu. Abang kepengen tahu. Saya kepengen tahu apa abang mau mengempanin burung di mari. Jadi suruh ngempanin burung. Kurang ajar sih. Kurang ajar. Bang, tadi kalau kata abang betul jambu punya buat seprotokan, lontarannya berbidik si burung merpati. Maksudnya? Kalau abang kepengen tahu saya datang kemari kira-kira antara urusannya apaan, udah barang tentu saya sama Kung Marika datang kemari buat nganterin El Fatih. Abang mau nyari El Fatih ikut lomba, boleh apa kagak? Ya Fatih. Jadi abang mau nganterin Al-Fatih kemari. Begitu maksudnya, Bang. Bang, kalau emang lontarannya berbidik si burung merpati berkepak jalan angin sampai kampung Cibatu. Kalau abang datang kemari mau nganterin Al-Fatih kemari, nih abang kudu langkahin dulu, saya punya jawara palang pintu. Sikat. Akan bantai. Tadi kata abang langkahin. Iya. Nih, lu dengerin. Maksud, Bang. Bang, mendingan lu pada Wah, Tadi iya, kata dia iya. langkahin. Mendingan lu pada selonjoran. Iya. Bang, mendingan lu pada selonjoran. Jangan atuh atuh. Waduh, gua dikandangin. Abang disuruh pada selonjoran nih. Nah, ada abang pada selonjoran dia dikandangin sama dia tuh. Lah, abang kata saya perkutut apa? Makanya gua mau langkahin. Maksud saya main pukul, Bang. Oh, main Main pukul. Sikat. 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 Minggir. Eh, minggir, Bang. Eh, Bang, gua punya pantun buat lu pada. Eh, Bang, burung perkutut. Burung kutilang. Hati-hati, Bang, kalau gua kentut, pala lu bisa hilang. Yeah. Tunggu, Bang. Itu baru biangnya. Ntar, biangnya. Bang, akhirnya tadi gua ngeliatin jagoan lu mbak-mbakan begitu, Bang. Udah kayak perkutut diumbang. Buset nih orang. Kagak bunyi. Gua kepengen lihat lagi atuh. Yang gedean keluarin. Ini baru biangnya, Bang. Tadi lu kata gua jagoan. Ngapa keretan lu kemari? Eh, Bang, gua pantun buat tuh. Hijau-hijau si daun sawi belinya jauh dari mana? Abang udah belum tahu, guys, jadi saya buka permainan. Busrek, pusing, pusing, pusing. Cukup, Bang. Ini bang, saya belum kalau kayak. Oh, jadi persyaratannya kalau saya sama El Fatih datang ke JHL Arena, kudu jago main pukul. Kudu jago main silat, Bang. Kudu saya ngerobohin abang punya palang pintu. Itu yang bisa dilihat. Begitu. Tenang aja, Bang, saya mau ada peserta El Fatih bisa jagoannya, Bang. Tadi kalau kata abang tempat pulang gajinya sampai kampung Cibatu, mampir bertamu jamuannya si kue putu. Maksudnya? Kalau emang persyaratan kudu saya ngelangkahin abang punya palang pintu, saya juga udah siapin, Bang, jawara yang nomor satu. Bang, ini, Bang. Bulu coklat. Dari pakaian. Eh, Bang.